Бүгінгі таңдағы белгілі ақындардың бірі Қазақстан Республикасының Жазушылар Одағының мүшесі Қалқаман Сарин 4-ші рет әке атанды. Ал жары көпбалалы ана атағына ие болды. Мұндай ақпаратты ақын өзінің Instagram парақшасы арқылы хабарлап отыр. Қалқаман мырзаның бұған дейін Аянат Інжу есімді екі қызы, Кемеңгер атты бір ұлы бар еді. Енді міне ер бала дүние есігін ашты. Гәккі арнасы осы қуанышқа орай ақынды шын жүректен құттықтайды. Жаңа туған нәрестенің бауы берік болсын демекпіз.